Juan. Para, Juan. Para. Juan. Juan, para. Deberías acercarte. Tus padres te necesitan. Ahora más que nunca. No podría mirarlos a los ojos. Ni tan siquiera puedo mirarte a ti. Mírame, Juan. Mírame a los ojos. Entiendo cómo te sientes. Pero nadie te está echando la culpa. Nadie, ¿entiendes? Y en estos momentos es cuando tu familia más te necesita. Tienes que estar con ellos. Te necesita. Era mi hermano, Diego. Era mi hermano. De 50 metros. Vamos a pedirlo, ¿verdad? Los números premiados del sorteo de la primitiva de este jueves son 17, 19, 20, 35, 44 y 46. ¡Dios! El complementario es el 26 y el reintegro el 7. Repetimos, 17, 19, 20, 35, 44 y 46. Complementario el 26 y reintegro el 7. Porque es el nuestro, tío, que nos ha tocado. ¿Pero qué dices? ¿Estás seguro de que es ese número? ¡Claro que estoy seguro! ¡Yo no fallo! El único acertante de esta semana se llevará un premio de 300.000 euros. ¡50 kilos! ¡Venga ya! ¡Tiene un poco de suerte! No me fío. Joder. Saca el boleto y compruébalo, corre. ¿Pero que lo tienes tú? ¿Yo? ¿Pero si fuiste tú el que se lo encontró? ¡Sí, pero lo pagaste tú, joder! Estoy seguro que te lo di en el estanco. ¡Me acuerdo perfectamente! ¡Joder, que yo no lo tengo! Andrés, no me toques las narices. Que es mucha pasta y te conozco. ¿Qué estás insinuando? Lo sabes muy bien, canijo. Sé que aún tienes deudas. Pero chaval, ¿qué dices? ¿La verdad me crees capaz? Te he visto hacer cosas peores. ¡Gilipollas, te estás pasando! ¡Sáltame, ¿eh? Enano! ¡Ey, tío, ¿estás bien? ¿Eh? ¿Un teléfono? ¡No respira! ¡Por favor! ¡Un médico! ¡Por favor! ¡Llamad a una ambulancia! ¡Un médico, por favor! ¡Sensato! Pues 4.20, como siempre. Juan. Juan, una primitiva. Ahí tienes. ¿Rellenada la echamos? Andrés, gracias, prometiste no volver a jugar a ningún tipo de juego. Pero está rellenada, nos estaba pidiendo gritos que la echemos, venga. Bueno, está bien. Por una primitiva no creo que pase nada. Buenos días. Hola, buenos días. La primitiva y un paquete de tabaco, por favor. ¿Tabaco? Y su primitiva. Gracias. Hasta luego. Hasta luego, gracias. Hola, amor mío. ¿Qué tal estás? Bien. Espero que lo estés pasando bien. Pues claro que te quiero. Sí, sí, no te preocupes. Dale un beso a los niños de mi parte. No se te olvide. Juan, guárdalo tú, ¿vale? Que seguro que la pierdo. Sí, sí. Vale, vale. Claro. Ya pasaré yo luego a recoger. ¿Sí? Dani, Alex ha tenido un accidente. Estamos ¿cómo? Yendo al hospital. ¿Pero qué le ha pasado? Vamos al Ramón y Cajal. Ven corriendo. Pero Alex está bien. Sara. Dani, ¿no te escucho bien? Sara.
perdona. Sensato. ¡Mira, mamá! ¡Mira cómo corro! ¡Ah! ¡Alex! ¡Alex, hijo! ¡Alex, hijo, dime algo! ¡Alex! ¡Socorro! ¡Un médico! ¡Llama una ambulancia! ¡Alex! ¡Dime algo! ¡Un médico! ¡Socorro, hijo mío! ¡Alex, cariño, dime algo! ¡Soy médico! Por favor. ¿Qué ha ocurrido? No respira nada. ¡Hijo mío! Algo le está taponando la garganta. ¡Déjeme! ¡Ya está! No es nada grave, pero tenemos que llevarlo al hospital. ¡Rápido! ¿14.317? ¿Qué? La suma de la matrícula de los coches. ¿Todavía sigues con tus juegos matemáticos? Si los hubieras invertido en el estudio en vez de en el juego, seguro que ahora vivirías mejor que un futbolista. Sí, claro, como si los estudios servirían para algo. Claro que sirven, Andrés. Mírame a mí. Director gerente de una gran empresa. Y gracias a mis estudios. Claro, claro. Que se me olvidó que hablaba con Don Perfecto. Por Dios, Andrés, mírate. Sin trabajo, sin casa, sin dinero. Tú lo que tienes que hacer es controlar tu vida. Y dejar tus juegos matemáticos de una vez. Joder, ¿por qué me dices siempre lo que tengo que hacer? Disculpe. ¿La calle Valle de la Jarilla, por favor? Sí, la primera a la derecha, no tiene pérdida. Gracias. ¿Ves? Ya la he vuelto a cagar. ¿Qué pasa? Pues que han mandado a ese hombre a la calle de mi casa. Valle de la Jarilla está todo recto, no a la derecha. Joder, ¿y por qué no dices nada? Para ver cómo la cagabas. Si es que tienes un don. Sí, pues ¿sabes lo que te digo? Que algún día tú también te vas a equivocar. Y vas a saber lo que se siente. Sí, ya. Anda, vamos al estanco que necesito tabaco.